Ձեր կ'ապրիք եւ կ'ապրեցնէք, եւ որ բեմին վրայ որ գտնուիք, ձեր առաջին բեմը ծննդավայր Գիւմրին է, որ կը տեսնէք։ Կը հաւատամ, որ ձեր ծրագրերուն յաջողութիւնների մէջ Աստուած ինք ներկայ է, որուն շնորհիւ եւ ձեր աստուածատուր տաղանդին ապաւինելով բծախնդրութեամբ, սիրով եւ համբերութեամբ կը կազմակերպէք ձեր համերգները, որոնք մեծ գոհունակութիւն կը պատճառեն հանդիսատեսին։ Սիրելի Մանիկ, կը հաւատանք, որ ձեր հոգուն մէջ եւ երաժշտութիւնը, որուն անդաստանէն ներս կ'ապրիք, կը ստեղծագործէք եւ ձեր շրջապատը կը լուսաւորէք։ Սոյն հայրական գիրով կը գնահատենք ձեր երկար տարիներու երաժշտական վաստակը եւ կ'աղօթենք առ բարին Աստուած, որ առաւել եւս ձեր ձայնը արձագանգէ հայ թէ օտար բեմերուն վրայ, ձեր փայլքը շողայ եւ ամէն անգամ, երբ բեմահարթակ բարձրանաք, ձեր հետ վերապրի հայ արուեստն ու հայուն անունը։ Յովնան արքեպիսկոպոս Տէրտէրեան։ And Councilman, I believe we have one more announcement for you as well. The mayor, oh my goodness, Mayor, would you like to say a few words? Or on behalf? Sure. I'm not the mayor anymore, but thank you anyways. It's okay. You're not the only one getting Armenian names wrong today. So, my name is Ardashes Kassakhian. I want, first of all, thank my friends Minas and Melvina, who invited me. Նախօրոք ուզում եմ շնորհակալութիւն յայտնեմ իմ լաւ ընկերներին, Մելվինային եւ Մինասին, որ ինձ հրաւիրեցին այս երեկոյ։ Manik, where did Manik go? Thank you so much, շնորհակալութիւն։ Andrea Bocelli has said this about opera, that in order to perform opera, you need two things. You need the voice and you need the passion. And you have both in plenty. Andrea Bocelli-ն ասել է, որ օպերա երգելու համար երկու բան է պէտք։ Պէտք ունես ձայնը, տաղանդը, եւ պէտք ունես կիրքը։ Եւ մեր սիրելի Մանիկը երկուսն էլ բաւարարից աւել ունի։ Եւ շնորհակալ եմ, որ այս երեկոյ քո տաղանդով, քո կիրքով դուք օգնեցիք շեղել մեր մտքի մտահոգութիւնները, որ զբաղեցնում են մեր սիրտը եւ հոգու մտահոգութիւնները հայրենիքի մասին, գուցե այսօրուայ մեր Միացյալ Նահանգներում եղող քաղաքականութեան մասին, եւ մի կարճ ժամանակով կարողացանք մեր ուշադրութիւնը շեղել մի ուրիշ տեղ։ Շնորհակալութիւն դրա համար։ So, I present to you the Mayor's Commendation, presented to Manik Manukyan in recognition of your exceptional talent as a vocalist and your unwavering dedication to serving the church and community. You have consistently exhibited remarkable skills, passion, and virtuosity, captivating audiences with your incredible voice. Your commitment to excellence in music has brought joy and inspiration to countless individuals, both within our city and beyond. On behalf of the city of Glendale, we wish you continued success. Signed by Mayor Dan Brotman and presented by Councilmember Ardashes Kassakhian. And of course, I'd be remiss to say, how about Suren and Vahak? I love you guys. What incredible talents. By the way, Vahak performs and serves at St. Mary's Armenian Church. Վաղը առիթ ունենաք, եթէ ուզում էք եւս լսել Վահագին, Սուրբ Մարիամ Աստուածածինում կարող էք լսել իր հոյակապ, հրաշալի, դրախտային ձայնը։ Thank you all very much for joining us here tonight.